Subscribe channel Peresean Lombok untuk mendapatkan pertandingan seputar peresean setiap hari. Apa di arena ini? Kenapa? Apa di peresean? Hah? Mana? Ntar malam dapat apa? Apa itu? Hah? Yang mana itu? Hebat, iya, baru. Nih. Panas ada pakai emang. Rusuh aja, bocor bareng timur daya nih. Bocor berapa sih panas? Bahaya.